Valodniecība. Indonēziešu valoda. Linguistik. Bahasa Indonesia. Valoda. Bahasa. Teikums. Kalimat. Jautājums. Pertanyaan. Sintakse. Sintaksis. Gramatika. Tata bahasa. Darbības vārds. Verba. Lietvārds. Nomina. Īpašības vārds. Adjektīvā. Apstākļu vārds. Adverbija. Vietnieku vārds. Pronomina. Izruna. Pelafalan. Alfabēts. Alfabēt. Burts. Huruf. Patskanis. Vokal. Līdzskanis. Konsonant. Zīmju valoda. Bahasa isyarat. Interpunkcija. Tanda baca. Komats. Tanda koma. Punkts. Tanda titik. Kols. Tanda titik dua. Apostrofs. Tanda penyingkat. Jautājuma zīme. Tanda tanya. Izsaukuma zīme. Tanda seru. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu. Jangan lupa subscribe channel kami.